Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati havar Paturam Timung arong adung kedo Alukhonda Kathar arong amekar Ronjon Phangcho ahem pangthek thekthe otlangno atum ahem arlo gas kevardam angnim kangnim long pen kesung kephonang. Non malom Karbi Anglong angkangpi ahavar tin along ta isi phere meme manghu meme okche komrom atum on kejap kachethan sai apor ahut chit Phre achiklo niphai nerkep ajo porphai throksi ra chitim apor Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong hirjir kehir ketok thekser abangphu Ronjon Phangcho ahem pangthek thekthe otlangno atum ajo apor achor lapen asomar atum me kejang ahut hem arlo kahingno agas mate monit atum aphan isi a-ok kapahingnoji abidi kahingno agas hem arlo me kejang arum along gas kevardam chok ajoine laso gas kangnim long pen Ronjon Phangcho achor Sangpi Hana Teronpi lapen asopo inut lapen hem kapangreng api Methan Ejon ta laso gas angnim kangnim long pen aning kethok aphu karting alangjoi along kechaknap mate chethe kevang kesung lapen aning kevang thorthor chekhang un-e pinlo. Aphrangsi Karbi Anglong Live abirta kelang arat do-an aphanta neli ahin pen kardom pipejirlo, kardom. Neli men Samson Ingti, Koilamati pen. Non neli kedo adim lake Alukhonda pu arong alongsi neli dolo. Lapen non neli kevang nangkok athe alamthe ke lahenlo. Tove ajo porphai throksi ra minute phokep apor Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong hirjir ketok theknei amen lahenlo. Ronjon Phangcho atum ahem pangthek thekthe atum alangtum me kejang ahut gas kevardekang ajoine alangli chor Hana Teronpi lapen alangli sopo lapen atum kecho pangreng api mate Methan Ejon sitame labangso gas angnim kangnim long pen alangtum aning kevang aning kethok lapen alangtum thur un-e pin asonsi non pu anta dolang. Angnim kangnim long ke kerosene angnim nangnak lapen mirsa along ke-ap adovai angnim. Laso ahut kopai keme laso apor ahut Ronjon Phangcho phone along news langbom ahut itip methan kang-ok arki ase arjulong. Laso aphi jong pen lapuson kesung dolo. Tongsekot pen Tebok Terai rong asar atum aphan phone pen birta chepisi kesung kepho ahem rong asar atum pale dunlo. Lapen apai abang lo. Ko neli abang ke menmen ingnim dunlonglo, komatsi menmen thurjet amat phen chiduphit lo. Labangso phen chidu pen neli phone Tebok Terai aphan gaonbura atum aphan phone pen chehanglo. Alanglitum si torchlight nupak kadokave mask chilogai pame pame si alanglitum vanglo. Dovai a-gas pu alam lo, latum ta phere lo, vangder klui lo. Nelitum abang ke ingnim nangrelo la, atum abang ke neli ta manghudet amatsi hem asor aphan osomar chingthurdetlo alam abang ke. Amat latum abang ke dovai angnim pangnimre lapu ya lo. Amat neli abang ke phen pen amatsi jokchitlo, amat phukarting eta lapu ching bang aphan chingki bor-i bor-a pen latum nangthumlo ansi nelitum pe chitilupsi patuve abang ke Killing hem si sangdamlo. Ke neli hem asor abang ke non anta aning kevang lapen aphukarting nimela. Nimela. Nonsi neli han thor pibomla. Latum aphan aning thumdamdetsi ajo ke Killing hem alongsi sanglo. Laso birta ahokpet pen kachini longji aphan pherangke adim aklong an adap porphai throksi apor kesung kepho ahem pale damlo. Laso ahut kesodet Sangpi Hana Teronpi ke lam chingki un bonta thangta chun-elang. Lapen latum kachopangreng amethan ke ing-uk thekthedetsi manghutu theklong. Te tuve nanglitum ahem along lapuson angnim kangnim long pu nanglitum ko-an apor lo ma ajo lo? Ajo baji throksi ra minute phokep ahut si angnim kangnim long. Ante bang ko-an atum lo labangso angnim kangnim long pen nanglitum akeso kecholong ke? Nelitum akeso cholongve ke angnim kangnim longve ke banghini lo hala. Hem ahemphu abang ta nangnim longlo seta lake hong mangjui ma hala abang ke la-an edetlo, nelitum abang ke thurlunledet ma. Kebi adim pen dover ma ingnim nonver ma si nelitum abang lapuson nangtirok. Te angnim ke koson a-system lo ke? Angnim abang lang pen neli than ason lo sa apa dovai angnim ta nangnak. Kemen sui tipi nem rengteng ta nangnak ma angnim nanghu hak hak det ke nangkangnim long pen nukan anta kreng-etlo, langjoi ta so-ang jalo. Lapuson kahingno atomon kejap along kedo kedam chere nangji aporlo puta pachinipon lapen laso abirta ke ahok binonglo pusi adung arai kesung kepho along kerapdun atum nangthandun. Ahoklo la Phangcho patui apor lapuson aghotona abangke ahok-ilo athe nelitum hem same rong si avelo chete bohelo. Si alam abangke ahoklo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.